Kuv yuav muab cov lus no coj los mus tshaj tawm rau tsoom Hmoob sawv daws kom nej tau mloog tau paub hais tias tam sim no nyob rau hauv teb chaws Amelikas, teb chaws Nplog, teb chaws Canada, teb chaws Thaib, teb chaws Suav, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Singapore, teb chaws Fab Kis, peb cov niam txiv pej xeem Hmoob nyob rau teb chaws, tsib lub teb chaws no xws li kuv pom tau hais tias teb chaws Amelikas yog ib lub teb chaws uas xws li phab tshaj plaws thiab tsis tas li ntawd, cov pej xeem Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas nej ua YouTube los nej ua tsis muaj kev ncaj ncees, ua YouTube tsis muaj kev kawm paub dab tsi kiag li. Mas hais rau nej sawv daws kom nej to taub hais tias txoj kev ua YouTube no nws yog ib txoj kev yog nej ua zoo lawm nws yuav pab tau nej haiv neeg thiab yog nej ua tsis zoo nej yuav coj nej haiv neeg mus rau txoj kev liam txwv thiab. Mas hais rau cov uas Hmoob sawv daws uas cov ua YouTube tsis muaj kev ncaj ncees, ua YouTube dag ua YouTube zab xwb. Kuv muaj ntsia peb cov niam txiv pej xeem Hmoob sawv daws thiab cov tub ntxhais Hmoob tub ntxhais kawm, txhua leej txhua tus qa laus qa hluas qa me nyuam yaus tag nrho los, xuam coob peb muab lub sij hawm coj los mus saib YouTube ces tsuas yog muab lub sij hawm coj los mus saib cov kev dag kev sib cav sib ceg nyob rau hauv YouTube no xwb. Mas qhov no kuj yog ib qho hais tias yuav coj peb niag hlwb no los mus ua rau txoj niag kev qia neeg. Qhov no yuav rov qab los kis rau peb haiv Hmoob xwb thiab. Mas hais rau Hmoob sawv daws kom nej ua YouTube yuav nyiaj los nej yuav tsum ua kom muaj kev ncaj ncees. Tej niag kev dag kev qia neeg xws li uas yawg Yaj Saub Siv Yig ntuj neeb thiab xws li uas yawg Liv Nyug thiab muaj uas coob coob leej nyob rau teb chaws Amelikas, nej cov uas YouTube uas lam tau lam ua lam tau lam hais nyob rau hauv no mas kuv kuj pom tau hais tias nws yog ib qho uas tsis yog hais tias nej yuav ua qhuab qhia nyob rau hauv YouTube. YouTube no kom nej nkag siab hais tias luag tej tsuas ua muaj kev kawm paub kev txawj ntse. Nyob rau lawv yog teb chaws kaub nab teb chaws vam meej lawm lawv tsis yog ua YouTube zoo li nej ua lawm, lawv ua YouTube ua qhov twg ua qhov kom sib hlub lawm thiab. Hais rau peb cov Hmoob sawv daws, nej cov nyob rau YouTube no nej ua dab tsi los nej ua yam nyuag uas ua dau ua dig, nej ua yam nyuag uas tsis muaj hej muaj phum tsis muaj kev tseeb meej nyob rau hauv ces yam nkaus li cov niag niam txiv pej xeem thiab cov niag tub ntxhais hluas nyob rau hauv lub niag teb chaws uas paub nej cov lus hauv ces saib nej cov niag nam ntawd mus mus los los xwb ces zoo nkaus li lawv kuj tsis muaj tswv yim thiab, lawv kuj tsis muaj kev kawm paub thiab no mas. Kuv muaj ntsia los mus ces lawv saib heev tshaj plaws thiab tus ua lus dag ua lus zab uas sib cav sib ceg nyob rau hauv YouTube no ces neeg saib heev tshaj plaws thiab. Ces qhov no kuj yog ib qho hais tias nej kuj tau nyiaj kawg tiam sis kuj yog ib qho tias nej tsis coj txoj kev kawm paub los mus rau cov niag me nyuam Hmoob uas los mus saib nej niag YouTube hauv thiab ces lawv saib tas lawv kuj tsis paub dab tsi thiab no mas. Hais rau nej sawv daws hais tias peb txhua leej txhua tus peb los mus ua YouTube los mus xab tau YouTube lawm peb tso rau hauv YouTube peb yuav tsum tso cov uas kom muaj thij xab di lossis luag tias kom muaj thaj xaj kas mas me ntsis thiab mas qhov no thiaj yog qhov hais tias yuav ua tau rau peb haiv neeg lossis ua tau rau peb tej me tub me nyuam Hmoob no mus tau ib kauj ruam los yav tom ntej thiab mas. Yog nej ua dab tsi nyob nej ua xaj rau YouTube nej ua tsis muaj thij xab di, muaj thaj xaj kas mas tsis muaj khuam maim dab tsi ces lawv saib tas ces lawv coj mus tham luag ntxhi rau ub rau no xwb ces lawv kuj kawm tsis tau ib qho uas kev vam meej nyob rau hauv YouTube no thiab. Vim li cas kuv hais li no? Kuv muaj saib los mus lawm kev txawj ntse nyob rau hauv YouTube no ces nws tawm tsawg tsawg, ces kev zab kev dag kev ntxias uas yuav nyiaj nyob hauv YouTube no ces cov niag neeg uas pej xeem Hmoob lossis cov niag tub hluas Hmoob yog cov niag lawv nyiam saib tshaj plaws ces yog nej ua lawm ces lawv los saib nej cov no heev tshaj plaws ces thaum lawv saib heev tshaj plaws ces nws zoo nkaus li tus kab mob laub ej uas yuav los kis rau lawv lawm ntag os. Ces thaum lawv kis rau lawv lawm ces lawv mus saib tas li ces ua txog thaum kawg lawv twb laus lawm ces mas lawv thiaj xav hais tias txoj niag kev no yog txoj kev qias neeg. Thaum no ces twb caum tsis cuag luag cov neeg txawj ntse, luag lwm haiv neeg luag twb mus deb deb lawm ces yuav tsum nyob puag nram qab xwb no mas cov Hmoob sawv daws. Tos kuv ho hais li no, thaum kuv kawm nyob rau hauv mab has vib thaj nyas lais uas teb chaws Nplog no na, cov niam txiv pej xeem Hmoob uas nyob rau pem tej toj roob uas peb mus ua fwv nkas lossis tuaj mus ua hauj lwm nyob rau pem, cov niag Hmoob ces xuaj lais ces yeej los mus saib cov niag uas Yaj Saub Siv Yig ntuj neeb os, saib uas cov niag kev sib cav sib ceg nyob rau hauv xwb na. Thiab tsis tas li ntawd cov uas nab xwb xas los cov nab hias uas kawm ntaub kawm ntawv nyob rau nram uas Mus Xaus nrad lossis nyob rau hauv teb chaws Nplog teb chaws Nyab Laj uas cov kawm siab siab ntawd, Muaj ib txhia nyiag los kuj lam kawm siab xwb, lub sij hawm los mus nyob ces los mus saib txog uas nej sib cav sib ceg nyob rau hauv xov tooj no xwb thiab ces yuav ua rau qhab qha lawv ib txoj kev kawm ntaub kawm ntawv thiab na. No mas hais rau Hmoob sawv daws, yog tias nej cov uas YouTube no nej tso rau hauv no lawm, nej tso cov zoo ces peb saib thaum twg los yeej saib tawm cov zoo ces yuav ua rau ib qho hais tias cov neeg laus yuav coj cov me nyuam yaus, coj cov uas tub hluas, coj cov ntxhais hluas no mus rau txoj kev uas paub yam cov neeg laus thiab. Ho yog nej coj txoj kev uas qias neeg, txoj nyuag kev uas tsis vam meej, txoj nyuag kev uas lom zem xwb ces yam nkaus li nej coj peb cov me nyuam Hmoob tam sim no mus rau txoj nyuag kev uas tsis zoo thiab na. Hais rau cov Hmoob sawv daws, nej ua dab tsi nyob rau hauv YouTube nej yuav tsum ua kom muaj chaw txawb chaw rau, yuav tsum yog ua qhov kom luag hais tias muaj thi xeb di lawm mi. Ua cas peb cov nyuag Hmoob no nyob rau hauv YouTube no yuav mus ua cov nyuag uas nam ua dua ua dig, yuav mus hais lus sib cav sib ceg nyob rau hauv YouTube no ua rau peb cov me nyuam Hmoob mas saib heev tshaj plaws ne. Tiam sis qhov peb los saib saib nej no nws yog ib tug kab mob uas yuav tsis txhawb nqa rau peb na yog. Xws li uas tam sim no ib yam li lub teb chaws Nplog no luag tej uas twb hais tias lub phuaj yuav ua cas nyias txiv pej xeem thiaj muaj kev lub phuaj ua cas khuam thuv nyam, yuav ua li cas nyias txiv pej xeem thiaj li tawm tau txoj kev txom nyem nyob rau hauv peb lub zej lub zos nyob rau peb lub teb chaws no. Qhov no ntag lauj, qhov uas luag twb muaj oo kas tuaj saib xyuas txoj kev ua noj ua haus teb chaws Nplog no tuaj qhuab qhia txiv pej xeem no. Koj ua ib tug neeg nyob hauv lub teb chaws no lawm, koj ua ib tug neeg pej xeem txom nyem lawm, ib yim neeg no yuav tsum yog muaj hais tias ib tug maum nyuj ob tug maum nyuj os, ib yim neeg no yuav tsum yog muaj paub txog kev yug qaib yug npua yug os yug nyuj yug twm tu ntses tej no coj los muag rau hauv taj laj. Yim neeg yog nws txawj ua li no mus ces nws yuav pib ua li no mus na. No mas hais rau peb cov Hmoob sawv daws, kom nej txog cov YouTube no nej xa rau YouTube nej tsum ua dab tsi yuav tsum ua kom muaj chaw txawb chaw rau me ntsis me. Vim li cas kuv ho hais li no, kuv ho cem nej nyob rau YouTube no? Kuv mus ntaus hais tias, sau hais tias, sau ua ntawv Hmoob no yom, kev yug ntses kev yug qaib yug npua nyob rau YouTube no Hmoob tsis pom tawm ib tug kiag li ne. Ces qhov no ces kuj yog ib qho tias peb tsis muaj kev kawm paub nyob rau YouTube no kiag li thiab. Mus ntaus sau ntawv Nplog nyob rau hauv no, Nplog no tawm ntau heev, Thaib haj yam tawm ntau thiab. Mus ntaus Suav mas haj yam tawm ntau thiab. Ces peb cov niag Hmoob no ces xws li nyuam qhuav yog 0%, teb chaws Nplog no 5%, teb chaws Thaib no yog 10%, teb chaws Suav no yog 50% lawm. Ces yog tias nej ua YouTube no nej pheej tsis muaj kev txawj ntse kev kawm paub los mus tso rau hauv tej YouTube no kom peb tej me tub me nyuam tom ntej no peb ho mus tshawb tau hauv YouTube, tshawb tau kev txawj ntse hauv no coj los mus siv rau peb lub neej ces peb yeej tsis zoo ib yam li luag teb luag chaw luag lwm haiv neeg li tiag cov kwv tij Hmoob sawv daws. Mas kuv yuav faj cov lus no tuaj mus rau uas yawg hlob uas Yaj Saub Siv Yig thiab uas ib txhia uas ua YouTube nyob rau hauv uas YouTube no na yom, nej tus YouTube mas nej yeej tau nyiaj kawg nkaus na, tiam sis nej cov uas lus uas yuav tuaj mus txhawb nqa cov niag uas niam txiv pej xeem tej niag me tub me nyuam nyob rau cov teb chaws txom txom nyem xws li lub teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Suav, teb chaws Thaib no mas peb cov niag niam txiv pej xeem no ces peb nyiam saib tej niag uas YouTube kev lom zem kev dag no ces yog tias thaum twg peb muaj tej xov tooj uas los mus saib tej YouTube no lawm ces peb yuav los mus saib tej niag YouTube dag no nkaus nkaus xwb ces ua rau niaj hnub niam no na cov niag tub ntxhais hluas kawm nyob rau hauv lub teb chaws Nplog no na, kuv muab ntsia thiab kuv muab xam kej los mus na, thiab teb chaws Nyab Laj los ib yam nkaus thiab os, saib YouTube li saib YouTube xwb ne, qig nyiaj li qig nyiaj xwb vim li cas saib YouTube luag twb tsis yog saib tej kev txawj ntse kev vam meej hauv thiab. Los mus saib YouTube mas saib nkaus cov niag uas Yaj Saub Siv Yig los saib cov niag uas nam dag nam zab nyob rau hauv YouTube no nkaus xwb mas. Peb cov niag Hmoob no mas kuv hais rau nej sawv daws kom nej to taub thiab na, qhov no tsis yog kuv yuav cem nej, kuv yuav tsum yog hais tias xav kom peb cov Hmoob no pauv txoj kev ua YouTube no los mus ua txoj kev YouTube qhuab qhia niam txiv pej xeem tej me tub me nyuam kom zoo thiab. YouTube no ib yam li lub teb chaws Suav luag cov neeg txawj ntse luag tej hais na. YouTube los sis nyob rau hauv uas lub xov tooj no yog ib lub uas technology, yog ib qho uas kev vam meej tshaj plaws mus tig rau saum lub hnub lub hli, yuav coj peb haiv neeg no mus paub ntau tsav ntau yam nyob rau hauv lub xov tooj no. Peb yuav ua neeg txawj ntse, yuav ua neeg muaj nyiaj, yuav ua neeg uas kawm ntaub kawm ntawv siab los yeej yog peb yuav tsum yog los caij ntawm lub xov tooj, lub computer, lub uas internet no mas peb thiaj muaj nyiaj, peb thiaj yuav muaj kev vam meej xwb thiab na. No mas yog hais tias lub internet los sis lub YouTube, lub xov tooj no yog peb haiv nyiag neeg uas peb cov nyiag lus nyob rau hauv, peb cov nyiag lus tsis txhawb nqa peb, peb cov nyiag lus ua dau ua dig, cov nyiag lus ua nam ua si, ua nam zab nam dag nyob rau hauv tawm ntau tshaj plaws ces yuav coj uas peb cov niag Hmoob mus tha cov niag nam ntawd ces yuav ua rau peb cov niag Hmoob no nws tsis muaj kev vam meej li luag teb luag chaw luag lwm haiv neeg. YouTube no ces yam nkaus li uas txoj kev uas tho mus ua ntej yog tho zoo, tho ncaj, tho lem ces peb cov niag nam qab ces peb yeej sib huas hnyev mus lem raws li txoj kev ua YouTube no xwb thiab. Mas hais rau cov uas Hmoob uas ua YouTube nyob rau hauv no, kom nej ua YouTube lawm nej yuav tsum ua qhov twg ua qhov kom muaj chaw txawb chaw rau, ua qhov kom uas muaj chaw mus thiab no mas thiaj li yuav zoo na cov kwv tij Hmoob sawv daws. Mas nej ua dab tsi los yuav tsum ua qhov kom hais tias txhawb nqa peb cov niag niam txiv pej xeem Hmoob thiab na. No mas kuv faj cov lus no li no tuaj mus rau cov niam txiv pej xeem uas Hmoob los sis cov uas tub lag luam nav thub lab kiv uas nyob rau hauv YouTube no kom nej uas ua dab tsi los kom nej ua twb zoo xav ua twb zoo mloog kev ua YouTube no, xab YouTube no, nej xab tau ib tug YouTube lawm nej yuav tsum mus ua tej yam los sis mus qhia tej yam los sis mus ua tuag ci tej yam hais tias ua kom muaj pab nyoj los ib yam li Nplog hais ua kom muaj pab nyoj, lus Hmoob ces tias ua kom muaj chaw txawb chaw rau, ua kom uas muaj tseeb raws li qhov hais tias yuav ua ib tug qauv zoo coj los mus rau peb cov niam txiv pej xeem nyob rau hauv YouTube los sis cov saib YouTube no kawm kom paub thiab xws li ib yam li uas lus tam sim no lub teb chaws uas Suav na yom, teb chaws uas cov teb chaws uas vam meej no na, thiab teb chaws Lav Xias, teb chaws Kaus Lim Nwm, Kaus Lim Taib, Nyij Pooj no na, lawv cov neeg ua YouTube no lawv ua qhov twg los lawv ua qhov muaj tswv yim lawm lauj. Ua qhov twg ua qhov kom muaj kev kawm paub rau lwm tus lawv los kawm tau yus lub tswv yim ntag lauj. No mas lawv cov neeg no mas lawv thiaj li ua li no mas lawv cov neeg nyob rau uas ntawm lawv teb chaws hauv mas thiaj li muaj kev uas vam meej, thiaj li muaj kev kaub nab mus rau lawv yav tom ntej. No mas peb cov niag Hmoob no los 30 xyoo uas 75 muaj cov niag Hmoob uas niam txiv pej xeem Hmoob Amelikas no nyob rau teb chaws Amelikas no lawv los mus tsim tau cov niag YouTube no los mus tso rau YouTube ces peb cov niag Hmoob Nplog no thiab Hmoob Nyab Laj no peb nyiam saib heev mas thaum uas xyoo uas 75 ntawd los mus txog rau xyoo uas 2000 ntawd mas lawv yeej saib uas kas muas ntau xwb yom, tiam sis thaum uas xyoo 2010 no rov qab los mus txog rau xyoo 2019 uas muaj cuaj xyoo no lawm no ces cov niag niam txiv pej xeem nyob rau lub teb chaws Nplog no lawv internet tuaj txog rau tej lub zos npab noj, tej lub zos uas txom nyem ces lawv tuaj mus txog rau hauv no tas cov niag tub ntxhais hluas los sib tw mus yuav xov tooj, sib tw mus yuav npav los mus saib YouTube los mus saib cov niag nam zab nam dag no nkaus nkaus xwb ces ua niam no ces kuv muab ntsia los mus ces xuam laim cov niag uas tub ntxhais hluas kawm ntaub kawm ntawv ces lawv yeej los mus qaug quav rau lub niag xov tooj YouTube no tag li lawm na no mas cov Hmoob sawv daws. Qhov no nws tsis yog tias kuv yuav cem nej, nws tsis yog tias qhov kuv yuav ntxub nej, kuv yuav tawm tsam nej. Qhov no nej ua twb zoo xav lawm cov neeg xej xam nyob rau hauv lub teb chaws Nplog los sis nyob rau hauv lub ntiaj teb no luag yeej ntau nqe lawm hais tias YouTube no yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws. Yog koj haiv neeg, yog koj cov lus nyob rau hauv YouTube no yog muaj ib co lus tseem ceeb, xuam laim koj cov niag niam txiv pej xeem los sis xuam laim koj cov uas neeg ua YouTube nyob rau hauv no lawv xav tau cov YouTube ntau los sis lawv kuj tsim tau uas tej niag kev kaub nab, tsim tau tej niag kev vam meej, tsim tau tej niag lus txhim kho tib neeg nyob rau hauv YouTube no ntau ces yam nkaus li uas koj haiv neeg los sis koj cov pej xeem neeg nyob rau hauv lawv yuav kawm tau koj cov lus nyob rau hauv. Vim li cas kuv hais no? Tam sim no mas kuv muaj saib cov kev txawj ntse nyob tawm hauv YouTube no ces peb cov Hmoob ces tsis muaj na, muaj tsawg tsawg xwb. Ho cov kev zab kev dag ces Cov nas dag ces tawm ntau tshaj plaws nyob rau hauv YouTube no ces cov niag Hmoob no ces sib twb mus saib cov niag nas no lawm. No mas hais rau cov niag Hmoob sawv daws, qhov no nws yog ib niag vais lav lossis luag tias ib niag kab mob kis tuaj mus rau cov niag Hmoob sawv daws. Vim li cas hais li no? Vim li cas cov niag nas thuab lab kiv, cov niag uas tub lag luam, tub ntxhais neeg txawj ntse, kawm ntaub kawm ntawv siab na, lawv tsis los kam muab lawv lub tswv yim los mus tawm tsam los mus qhia cov niag Hmoob nyob rau hauv YouTube no ces lawv muab lawv cov niag tswv yim uas qee neeg cov niag tswv yim uas yuav coj tau yus cov niag pej xeem, cov niag me nyuam Hmoob no mus rau cov niag kev tsis vam meej ces muab cov no coj los mus qhia tawm rau hauv YouTube no, coj mus tawm tsam hauv YouTube no ces ua rau cov niag pej xeem Hmoob uas lawv sib twb los mus saib cov no lom zem heev, ib raug lub siab heev ces lawv mus saib ces thaum lawv saib mus saib los ces yog lawv 20, 30, 40 xyoo ces lawv twb kawm tsis tau ib txoj niag kev txawj ntse, kawm tsis tau ib txoj niag kev vam meej los mus rau hauv lawv lub hlwb los mus ua rau hauv lawv lub neej los ces niaj hnub nim no nyob tuaj yam ib yam li tam sim no uas peb cov niag uas kawm tag pas la nyas tis pas la nyas thos muaj ib txhia niag kawm tag los no los ua pej xeem nyob rau hauv no na yom. Vim li cas ho hais li no? Qhov no mas kuv thov zam txim rau cov no. Thaum ub peb mus kawm ntaub kawm ntawv nyob rau nram Vias Cas, yog sis nyob rau nram Haj Nois, nyob rau tim Npas Koj, nyob rau cov hoo hias loj loj nyob rau txawv teb chaws thiab nyob rau hauv yus lub teb chaws no ntag na, kawm qhab siab xoom khuam. Tiam sis peb kawm tag los, thaum peb kawm nrad mas peb yeej kawm keeb. Thaum peb los peb coj tsis tau ib lo lus tseem ceeb los sis coj tsis tau ib qho kev txawj ntse yuav coj los mus qhia rau yus cuab haiv neeg los sis qhia rau yus lub tsev neeg hauv los qhia rau yus tej me tub me nyuam, qhia rau yus niam yus txiv kom lawv kho kawm tau thiab. Peb mus kawm tag los los peb twb coj tsis tau ib txoj kev txhim kho peb lub neej no kom tawm tau txoj kev txom nyem thiab. Peb los ces peb tseem yuav los mus caum kauv caum npua teb, los mus tua nas tua noog, khawb nas kos, cuab diab dag tej no, cuab rheeb cuab sab hwj xwb. Ces tseem coj tej niag teeb meem no coj los mus ua vij sab vij xua rau yus cov niag kwv cov niag tij nyob hauv lub niag zej hauv lub zos hauv xwb thiab na. Mas qhov no ces zoo ib yam nkaus li thaum peb mus kawm ntaub kawm ntawv nrad, peb saib YouTube ces peb tsis saib kev txawj ntse, peb saib kev lom zem, ces cuab noog cuab diab mas lom zem heev ces peb nyiam rau qhov no xwb. Vim li cas ho hais no? Nej tso cov no ntau heev nyob rau hauv YouTube lawm ces peb kuj nyiam rau qhov no ne. Ces xum mus ib yam tam sim no cov niag kawm tag pas la nyas tis pas la nyas tus pas la nyas es los mus nyob hauv zej hauv zos ua pej xeem na yom, lawv twb yog twb tsis npaum cov niag uas ib txhia nyob hauv na, cov niag laus nyob hauv cov niag tsis saib YouTube luag tseem ntse zog cov niag uas saib saib YouTube no. Cov saib YouTube no mas lawv txawj piav kawg. No mas cov YouTube no mas kuv hais rau nej cov niam txiv pej xeem Hmoob sawv daws, nej zoo ua tiam sis tus saib nws zoo saib tiam sis zoo nkaus li cov uas neeg haus yas mab na. Thaum koj tiv tau cov uas yas mab no lawm ces yam nkaus li koj tso tsis tau tseg. Mas kuv tham li no rau peb cov niam txiv pej xeem Hmoob xwb. Yog li no ua ntej no kuv yuav faj cov lus no tuaj mus rau cov niam txiv pej xeem Hmoob, cov nas thuj laj kiab, cov tub lag luam nyob rau hauv YouTube no kom nej ua tau ib tug YouTube lawm nej yuav tsum tso tej video kom muaj qhua nab phaj, kom uas muaj chaw txawb chaw rau los mus txhim kho yus tsev neeg los sis txhim kho uas cov neeg nyob rau hauv cov teb chaws txom nyem xws li teb chaws Nplog teb chaws Nyab Laj no kom peb ho pauv tau txoj kev uas txom nyem no mus rau txoj kev uas vam meej thiab na xav cov kwv tij Hmoob sawv daws. Yog nej muaj lub tswv yim thiab xav zoo npaum li cas los nej yuav tau qhia thiab. Vim li cas tam sim no peb nyob rau hauv lub teb chaws Nplog thiab teb chaws Nyab Laj no peb cov Hmoob no yog cov Hmoob uas poob qab qe heev lawm na. No mas hais rau nej sawv daws kom nej ua dab tsi los kom nej yuav tsum ua kom muaj uas paus muaj ntsis tuaj mus txhawb nqa txhim kho cov Hmoob thiab. Mas peb lub neej Hmoob mas tom ntej no peb thiaj li yuav uas muaj noj muaj haus, peb thiaj li yuav vam meej na. No mas kuv yuav faj cov lus no tuaj mus rau cov niam txiv pej xeem Hmoob sawv daws, cov uas ua YouTube nyob rau hauv no. Ho kev ua YouTube dag, kev ua YouTube Zab no, nej yeej ua tau uas zoo kawg tiam sis nej ua tau lom zem xwb, nws tsis yog ua tau ib tug qauv yuav qhia txhim kho rau peb cov niam txiv pej xeem Hmoob tej me tub me nyuam kom peb uas ho txawj kawm, ho txawj txhim kho ib yam li uas nej cov video thiab nej cov nam ko nej ua tau zoo ces peb yuav kawm tau zoo thiab, yog nej ua tsis tau zoo ces peb yuav tsis kawm tau zoo ib yam nkaus li nej thiab no mas. Hais rau nej sawv daws na, nej ua dab tsi los nej ua kom uas muaj chaw mus tiag tiag mas peb tom ntej no kom nyob rau hauv YouTube uas Hmoob no uas peb qhib rau hauv YouTube Hmoob no kom muaj kev txawj ntse, muaj kev kawm paub nyob rau hauv xwb na. No mas cov YouTube no mas tau kuv hais nej li ntawd no, kuv yeej muab qhib rau hauv cov YouTube Hmoob no ua tsawg kawg kiag, hais txog kev uas txawj ntse kev uas lag kev luam yeej muaj tsawg xwb no mas kuv thiaj li hais li ntawd. Mas thov nej zam lub txim rau kuv thiab, txawm hais raug rau leej twg los qhov no kuv kuj tsis yog yuav cem nej, kuv kuj tsis yog hais rau nej xwb. Tus uas yuav pauv los kuj pauv, tus tsis pauv los kuj kav liam, tiam sis pib hais rau tam sim no ces tej zaum xav kom 2025, 2030 tom ntej no kom peb uas cov Hmoob peb ho pauv na, nws tsis yog tias peb yuav hais tam sim no yuav pauv rau tom ntej no, nws kuj yuav tsis tau, tiam sis yog peb hais li no tej zaum tom ntej no ib tug hais ob tug hais peb tug hais lawm, yuav thoob plaws peb tsoom Hmoob 2030, 2050 tom ntej no peb yuav muaj kev pauv mus rau lwm yam thiab mas. Tham li no rau nej cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob li ntawd xwb, qhov no thov zam txim pub rau kuv tus los tham no thiab na.